Amahoro amahoro, bakunzi ba channel yacu ya Magagi Burundi. Rero no munsi tuje kandi turabe novyita ibitangaza canke imboneka rimwe biboneka iwacu muri komine ya Butihinda, mu ntara yagutse ya Buhumuza, aho kera bita Muyinga mu Giteranyi. Ego rero, ni ku mutumba wa Rukungere, niho twari twagiye, kuraba novyita niyobera canke se gitangaza, aho ibiti bibiri rero byabashije gufatana, novuga bigahura bidasangiye imizi canke se atari igiti kimwe. Rero bigahura, ariko kandi bigakura ntihagire ikigiri novuga ikinesha ikindi canke se igituma ikindi kibaho nabi. Ego rero, ni ibintu bitangajije cane gose, kuko ntibimenyerewe yaho ibiti vyo nyene ubwavyo vyo kwifatanya, ahubwo ahenshi usanga ari abantu babifatanije canke baka bitera ukundi kugira bizofatana. Ariko aha rero ni ikintu cabaye nk'igitangaza. Rero abantu benshi baramaze kuhaza, bakahagendera kugira barabe, birabire ico gitangaza cahabaye. Rero natwe twavuze tuti ku rukundo dukunda abakunzi bacu, natwe ntitwosigara inyuma, reka natwe tuhigerere, tuhabereke, kumbura abatari bahazi, abifuza kuhaza canke abo kwifuza kuja kuhakorera ubushakashatsi runaka ubu canke buriya, canke no kuharaba ukahifotoreza, kuko mwumva n'ikintu nubwo kitamenyerewe. Rero abantu benshi barahagenda, abantu benshi baraja kuhafotora, abantu benshi barajayo arico kibajanye. Natwe rero twavuze tuti sitwe twova mu bandi. Ego, muraja kubana natwe. Rero twagize abo dusangayo, turababaza, baheba imvukira zaho, aho mbere bavuga yuko ngo harimwo ngo ikigabo ngo n'ikigore. Murumva rero n'ibintu bifise n'amateka, ku buryo abantu babashije kumenya bati iki ni ikigabo, iki ni ikigore. Ibyo byose rero turaza kuvyumva aho baduhamwe intahe. Ariko kandi murumva ibiti bene ivyo abenshi usanga babiha amateka bishakiye. Hari abaja no kubikurako, kumbure ngo baronderamwo imiti canke ibindi bintu vy'imigenzo. Ariko ico nyamukuru ivyo biti bibereyeho ni igitangaza, ni ibintu bitari bwaboneke. Mbere na komini ikaba yarashizeho icapa, bakaba bavyise ibiti ikimenyetso c'urukundo. Urumva ni ikintu rero kizwi, ni ikintu c'iratiro. Ego, ni ikintu ciza cane gose. Rero mubane natwe, muraja kumenya vyinshi, cane cane nk'ivyabo twasanze bahavuze, eka mbere n'ayandi makuru twaharonkeye. Mubane natwe rero. Bakunzi ba Magagi Burundi, nk'ibisanzwe kuri uno munsi wa none twifuje kubatangariza amakuru meza, amakuru ameze neza cyane rwose, aho twazindutse dufata urugendo tugana aho bita muri zone tuva muri zone Giteranyi, komine Butihinda, intara ya Buhumuza. Tukaba turimo tugana ahantu dufitiye amakuru y'uko hari igiti gifatanye, igiti cy'urukundo, igiti cyunze ubumwe, aho ibiti bibiri ngo byakuze. Ibyo biti bibiri bimaze kwigira hejuru, bica birafatana, birungana, bimeranamwo. Nibyo turiko turagenda kuyihweza. Hama ubu tugeze, ndibaza mucamubona iyi pancarte iri inyuma yanjye, zone Ruzo, colline Kabira. Hariya hejuru muca mubibona neza cyane, ni zone Ruzo, colline Kabira. Turiko turamanuka rero tugana aho ico giti gifatanye kiri. Urabona n'agakinga, turi mu rugendo, turiko turagenda n'agakinga, dore ngaka. Aha turimo turamanuka tujya kuyihweza ibyo byiza Imana yashoboye gufatanya, natwe tubibone, ndetse na mwebwe abakunzi ba Magagi Burundi mubashe kubyibonera. Reka tubandanye urugendo, murakoze cyane. Tukaba tugira tuhashike aho hantu wumvise. Hasigaye iminota mike cyane, amasegonda make cyane. Urabona ko n'ubu nkiri kuri ka gakinga bwa busafiri bwanjye, muca mubibona neza cyane. Big up sana abakunzi ba Ngagi Burundi. Turashyitse aho bita ku giti gifatanye, mwirabire namwe ubwo bumwe bw'urukundo rw'ibiti. Turahashyitse, ngaha turahashyitse aho ibiti bibiri byakuze. Ibyo biti bibiri bimaze gukura byigiye hejuru birafatana. Yewe! Umunsi n'ibara, umunsi biraryoshye cyane, umunsi biraryoshye cyane. Mushikare mukurikira Magagi Burundi. Reka mparike rero ndabereke ibyo byiza biri muri zone yacu nziza cyane. Digi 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 yanjye yanzanye aha hantu heza cyane. Iyi ngiyi digi yabyumye byumye kazungu profesa. Iyi niyo digi yanzanye aha hantu, digi yanzanye neza, digi igenda neza, niyo yazanye ku ibi byiza biri aho bita Rukungere. Dore nahashyitse, aha ni muri komine Rukungere, niho iki giti giherereye. Big up sana abakunzi ba Magagi Burundi, ndabipfurije urukundo rudasanzwe, urukundo nk'urwa kino giti, ubumwe, gushyira hamwe. Ni amavuta gusa, ni amavuta gusa. Mwirabire, mwirabire, mwirabire. Big up sana abakunzi ba Magagi Burundi, ibyiza biri kumwe namwe, murakoze cyane. Big up sana, big up sana abakunzi ba Magagi Burundi. Niho duhagaze, turi kumwe n'umumama witwa mbe mama wakwitana Haragirimana Esperance, akaba atuye hano. Mwabonye hari igiti gifatanye. Haragirimana Esperance, iki giti numvise benshi bagiye bavuga ngo harimo ikigabo, harimo ikigore. Mbega mw'ibi biti ikigabo cyoba ari icyahe, ikigore cyoba ari icyahe? Ikigabo nicyo kigufi. Ikigabo ni iki kigufi era. Big up sana. Kigufi murakibona na kirekire murakibona. Kigufi kiri iburyo, ikirekire kiri ibumoso. Ibi biti byagize ubumwe, numva ngo ni ikigore n'ikigabo. Urumva ewana, abashyeri n'abashushu, ewana mubikore neza cyane rwose. Aho tugira tugane ku wa nyuma cyo twitahira, kuko amakuru nibaza muyafite neza cyane. Magagi Burundi, n'ubu turacyari kumwe namwe. Aha tukaba turi kumwe na mutama wacu yakuriye muri iyi karitsiye ifite ibiti bibiri bifatanye, kimwe ikigabo, ikindi ikigore. Mutama, n'amahoro? Hama mutatu iyo twazindukiye ngaha batubare ngo hari ibiti bifatanye, ngo ibiti byunze ubumwe. Tumaze kugera hano batubarenga ibiti ngo harimo ikigabo n'ikigore, ni iby'ukuri? None ibi biti bibiri aho bimaze gufatanira mw'aka karere kanyu byoba byabigishije ikiga, mutama wanje? Ibi biti? Ibiti twebwe twabonye bikura birafatana. Mugabo ntacyo ibyo biti nabyo ntacyo byatwigishije. Twabibonye bifatana uko nyene. Je nagira kubera yuko byerekanye ubumwe hano muri Urukundo n'ubumwe. Urukundo n'ubumwe. Ndibaza namwe abaherereye mw'iyi micungararo, ndibaza murafise urukundo n'ubumwe. Byiza cyane, mutama wanje, ndagushimiye cyane kubw'iki kiganiro dukoranye. Ibi biti ndabona nanjye bibereye, n'ukuri ni byiza cyane, nta ngorane. Ibiti byafatanye kweri, bigeze hejuru. Ibi biti birateye igomwe. Igomwe kweri. None mutama, aha iwanyu ndibaza murarahuriranira, kunyu muragasangira, nta ngorane? Yemwe, turafatanye mu nda kweri. Ni agatangaye ahantu nk'aha k'ibyo bintu byobura, kuko ndabona ni heza cyane. Ibiti bibiri ahantu byakuriye bigafatana. Numvise ngo aha ni muri Korine Rukungere, ni mu Rukungere. Mu Rukungere. Mbe aha mutwagwa muri zone Giteranyi cyangwa mutwagwa muri zone Ruzo? Aha ni zone Giteranyi. Aha ni zone Giteranyi. Zone Ruzo ndibaza naho hakurya y'ibarabara. Bakunzi b'amagagi Burundi, urumva yuko ari zone Giteranyi. Mufite umugisha cyane wa zone Giteranyi, Imana irabakunda. Aho igiti cyakuze kigakurana na kigenzi cyacyo, bigaca byiba ayaya ngo umugabo n'umugore. Iki giti kimwe ngo ni kigabo, ikindi ni kigore. Urabona hahagaze umwana, iki nico kigore, iki nico kigore. Aha naho, aha mubona hahereranye na mutama wacu, iki nico kigabo. Big up sana, abakozi ba Mugagi Burundi, tubipfurije umunsi mwiza, kwa heri. Yari Tuwembe Jean Jumye Jumye Kazungu Profesa. Wana murabona n'ibiti byinshi biteye ku ibarabara, ibiti byinshi biteye ku ibarabara, murabibona ni ibiti byinshi bigiye bitonze ku murongo ku ibarabara. Niho havuyemo ibiti bibiri byunga ubumwe, ndibaza murabibona neza cyane, bakunzi ba Mugagi Burundi, big up sana. Ibintu birameze neza cyane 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 cyane. Mushishikare mukurikirana ibyiza byacu muri zone Giteranyi na zone Ruzo, zibangabanganye, zikaba ziri mu ntara ya Buhumuza, ikomine Butihinda. Big up sana, ndabakunda cyane. Ari Vyumye Vyumye Fendofe Kazungu Profesa Tuwombe Jean, ndabakunda cyane. Big up sana, big up sana. Nkaba nsubiye inyuma, nkaba nsubiye iwacu zone Giteranya, aho bita mu Kizungu, niho mperereye. Ufite icyo ubazaho cyangwa ufise ikibazo cyangwa ufise commentaire, ni Magagi Burundi, kubita ko commentaire, ndetse ugire subscribe, ugume wirebera ibyiza mu Burundi. Murabona ndiko ndasubira inyuma neza cyane. Big up sana. Hani mw'ibarabara ndiko nanyunga agakinga kanje kure kure, buke buke, muca mumbona neza cyane cyane cyane. Umuhungu wanyu, umuhungu w'amavuta, umuhungu w'umuzungu, umuhungu w'umwarabu, araduze asubiye iwabo. Big up sana. Murabona twageze neza cyane, byiza cyane. Niko ndaduga ndabereka icyo giti gifatanye kw'ibarabara ya zone Ruzo na zone Giteranye. Big up sana, murakibona, murakira neza cyane, byiza cyane, bakunzi b'amagagi Burundi. Ngiyi digi, digi nziza cyane, digi yanzanye, digi cyane mu bice komero, digi ntwara neza cyane, digi y'umunyenga mwiza. Big up sana, ndabakunda ewana. Yewe ngo gume ndabagezaho amakuru atari ivumbi, neza cyane cyane, nawe mugume muryoherwa, mugubwa neza. Aha turatashe cyane cyane, tuyitahiye, turisubiriye ku icumbi, turisubiriye ku ikambi, turisubiriye iwacu. Mwige ndetse mutahure kw'ibi bintu tuberetse, aho igiti cy'ikigabo bambariye n'igiti cy'ikigabo n'igiti cy'ikigore. Urumva biramo kabiri, ni igiti cy'ikigabo n'igiti cy'ikigore. Wari ubizi ko hashobora kubaho igiti cy'ikigabo n'icy'ikigore? Turabibonye kuri uyu munsi. Ndibaza murabibona ku ibarabara bagiye batera ibiti, huzuye ibiti, ndetse niho haciye hava ibyo biti bibiri bifatanye duhejeje kubereka. Ewana murabibona, byiza cyane. Uburundi ngeno bushagije ku mabarabara meza cyane, amabarabara atagira icokomero. Ewana, big up sana. Amabarabara ateye ku ibiti, hakaba harimwo na bimwe muri byo vyagiye bifatana. Ewana, big up sana, big up sana. Zone Giteranyi na zone Ruzo, big up sana, mufite ubumwe budasanzwe. Ewana, ndabubashe, ndabubashe rwose cyane. Aho mboneye ibi biti byanyu bibiri bifatanye, si byanyu gusa, ewana, natwebwe tubifiteho uruhara wangu. Uko twese tura Sebarundi, Sebarundi, yeah. Aha ni big up sana, ndibaza muca mubibona neza cyane ibiti bigiye biteye ku mabarabara, ibiti biri ku mabarabara byiza cyane, byiza cyane, yeah. Big up sana zone Giteranyi na zone Ruzo. Mufite ubumwe aho biri, bino bintu si bisanzwe, aho ibiti bibiri byerekanye urukundo, ubumwe, amahoro, bigafatana. Ni ibintu byiza cyane, ntugira nuko ndabisobanuye. Ewana, big up sana. Nanjye nkaba nari Kazungu vyumye fendo fetuwombe Jean, nkaba nitahiye iwacu Giteranyi. Mugire umunsi mwiza, ndabakunda cyane, ndabipfuje kugubwa neza kuri Magagibohe. Big up sana abakozi ba Magagibohe, tukaba tubashyitse neza cyane. Ibiti bibiri ehe ngibi, urabona ko buri kimwe kimwe cyameze ukwacyo. Kimwe ngiki urakibona ko kiduga, urakibona ehe, ikindi ngiki dore nacyo urabona ko gihera mu mizi ukwacyo, nacyo kigakura cyonyine. Ayayayayaya, ubu ni ubumwe bw'urukundo rw'ibiti, ariko ugasanga abantu turiko turaryama n'ibiti byunze ubumwe. Okay, ndibaza murabona neza cyane abakunzi ba Magagibohe, aha niho uyu munsi nazindukiye. Murabibona neza cyane uburyo igiti cyakuze ari kimwe, ikindi kigakura ari kimwe, byigiye hejuru bigafatana. Uru ni urukundo rwiza cyane ku biti. Ibi byerekana urukundo mu Burundi, ibi byerekana urukundo muri zone yacu nziza cyane, ibi bikerekana urukundo muri iyi ntara yacu ya Buhumuza. Mubirebe mwitonze neza cyane, urabona no mu mashami byashamikiye hamwe kandi byafataniri. Reka negere neza cyane mubibone byongewe. Murabibona neza cyane bakunzi ba Magagibohondi, murabibona byiza cyane igiti cyunze ubumwe n'amahoro be n'ikindi. Ibi bintu biratangaje cyane kabisa, biratangaje cyane.